Monai di sini mononi gang bridge gang video angka thanai bosotni September masini sini bukuk bijigiri Dewan Parani Sorola Tripura mongang bridge ni bakhalayai bakhlaimani 5 din ni aglo ke mangkha kwthaiyo bahai ke bakhlaithimani sem obahai tinibo 16 tarik 4 March 2025 tini phurungni 9টা 9:30 somayo mungang bridge ni aro burungni bakhlai thangka Debarma masa Demonat masa Tiprasa masa Wansa masa Brui 17-18 bosar jaiti phung burungnai bongni nobongkha munu school kori phung bong nog hai imlejak in tagrojak orno bakhlai thangpong ke ang ani mobile piak jak salam rona hinai roijak thanai robbaro abon naina hi thamani ang ken bai nuruglia pura kaisa serious ongjak hini khanago salaimani khanago aro bazaro hingkai munu hospital ni kulaio refer rokha bong hini khanago burungni no kulaio holka obahai ke bakhlai tongo hingke tao munu bridge dio semanje bukuk Sorola bakhlai thimani aboni asrop dei nongha tangka bo saimia bosor pati taborni borok bakhlai tongkha seman kaisa takle burungni nge khali ar phaini bosoro tangba no saimia taklai burungni seman kaisa bahai ke oin tongo tuthini tatangno kaisa serious ni sago hingke toi sikon balok loge borong nongka fer service rong sakanka bahai ke referee marokha bong tini hingke hambai jotono tini update asungno.